яйнымызның эсас мевзулары. Ақиярда референдум кечірмеге бе ишгалжа кеметіні истифаға юламаға талап еттілер. Кейгоз давасында зарар көрген шақыс 1 миллион рубле зарар одемеге талап еті. Вильнюстегі ратушада қырым-татар музыкасы яңғырады. Құрамышғалынан бен 187-ші күні кетмекте эфирді заман студияда сілерінімен Шевкет Наматуллаев селем лайым. Москвада ең аз 11 инсан қасырға құрбан олды, еледен зияде яраланды. Олар арасында балалар да бар. Русия пайтақтында яғмұрлық күшілі ел терек, қору, дұрақларыны еқіп, араба ве иншаатларыны йоқ еті. МЧС қадемлері сары төлеке сәвиесіні белгіледі. Ел санеде тақпенен 22 метрге қадар. Эсе шерде жемаат нақле юрушы вақтынже тоқтатылды. Мұне бірабер 30 учақ сеферы вақтына деңіштірді. Ава тақменжелері білдіргене көйрере, бойле ава ярын сабаға қадар сүрежектір. Ақтемчей ғоздан миллион рубле миқдарында зарар одемеге талап етелер. 120-ші махкеме топлашуында ишгалжелер тарафындан зарар көрген кібі тапылған Соловьев ватандашлық давасын ачқан. Айтқанна көре, о 2014 сенесі 26 февраль күні газнен зерленіп, хастаханеге түшкен екен. Ишгалжи махкемесі Будавада Ақтемчей ғозны месулетлі оларақ белгіледі. Бұне бірабер, оны Қырым парламент оғынды өткерілген митингте қалыбалықлар чықармақта қабатлайлар. Ой, 2014, 2015, 2016 сенелері тедавиленгенде масраф еткен параны айтып оламады. Оның давасы бойынша соңғы қарар үкім шығарылғанда қабыл етілешектір. Сесим Абусерве қоранталарына ярдым берілуіна Крымская солидарность кечерген топлашуында мұзакер етті. Топлашуы девамында ишгалжелер тарафындан өткерілген соңки репрессияларына лаф етіп, Рамазан айы девамында апсте тұтылған мұсылманларға қол тұтып кампаниясына ұйдырдылар. Мубарек Рамазан айы башлады, байрам олачақ. Қырым бойынша бұл инсанларға мектуп язмаға теклиф етсек, яхшы олар менше. Не қадар чок олса, информацион эффект, о қадар чок олар. Эльзара Сейфулаева Хизбу Тахрир давасында қабатланған Ферат Сейфулаевның омыр арқадашына Ақайынен лафетменге кедер етелер. Эльзара білдіргенде көре тамайысының башында Ақайынен қонышмақ үшін бақ сымарлай екен, ләкен оңа рұқсет бермейлер. Сол кес эфир олар апрелінің 28-інде лафеткенлер. С мая месяца я не могу общаться, я заказываю связь, но нам связь не предоставляют. То есть 15 минут нашего времени проходит. На экране появляется другой человек, который, видимо, тоже хочет связаться со своими родственниками. Он видит меня, он от меня в шоке. Я вижу его, я уже думаю. То есть уже практически месяц нет никаких известий. Айпетриде қабиханелер йоқ етілуі ялан. Кечкен афта Қырымнан ишгалжелер елбашысы Сергей Аксенов камералар оғынды сатыжыларнен келешкенін білдірді. Санкеулар өз истегінен тижарет ноқталарына иқмаға разы олғанлар. 45 тижарет ноқтадан тек учынан сайыбы камералар оғынды ноқталарына бозмаға башлағанлар. Лекен кележек күні ершейлеріні еріне қайтарғанлар. Все показуха. Вот так. Это те же столы, которые вытащили вчера на том ряду. Все обратно затащили. Это власти к нам претензии официально не предъявляют. То есть то, что говорил Аксенов, это его личное мнение. Официально ничего нам не предъявлено. На все запросы, во все инстанции мне один ответ. Это ваше здание в объектах под снос не значится. Ақиярда Украина вақтында алған топырақ дамарталарына сақламақ үшін референдум кечірмеге талап етелер. Бенден зиянде Ақияр сакені шиярларынен чықып, махкеме даваларына қанатлендірмесіні талап еттілер. Наразылыққа чыққанларының эксереті ишгалжи мемуретінен топырақ үшін давалашалар. Шиярының яңы башпыланына көре, ишгалжилер шахси сектор ве сайыл зонасында алған топырақ дамарталарына чекіп алып, құрылышларына иқажақ екенлер. Ақиярлар Путин меселені чезежегіне ұмыт етіп, мектуп яздылар. Референдум! Референдум! Референдум!
марте 2014 года. Кипелон Дурцине Самарта Индар, Русия Федерация, Санан Башна Зире Дмитрий Анатольевич Медведев, Дедеке, Крым Русеге Хошул Хансон, Крым Сакин Лерандин, Ичкамсе Бершей, Джой Маджах, Аксене Алачахтар. Может только приобрести. Кто за то, чтобы выразить недоверие правительству Севастополя? Ахьяр Куметанейти, Бармас Олмаганана, Кымлер Колтута. Приатура Чемизова. Кымлер Колтута. Кымлер Каршы Чаха. Кымлер Битараф Олда. Бырағыздан қабыл етілді. Шымды бірінші инстанция махкемесіні кечем. Мал мүлгі қынадайыр Украина дебілеш адет намесі әсасында бұ топырақ маңа айт ұлғанына избатлайым. Право властности, право собственности. Я доказываю, что это земля моя. Коктебель сакинлеры, Коктебельве, Тихая бухта, Куртар-Алмасы Реджайсенен, Путинге, Видеомураджат, Язды, Сакинлер, Ерли Акиметна, Тихая бухта, Ландшафт паркында, Курулыш, Башлағанында, Кабатлай. Бүгін парк Рашинден, Башлаған, Курулыш, тоқтатылды. Путин, помоги! Спаси, Коктебель! Париж Путинны наразылық акцияларынен қаршылады. Франкисталлы, украинлы ве сурьеллер шиярларынен Эйфель Кулесы янына чықтылар. Олар Франкистанның яңы президенті Эммануэль Макронны ресми зияретелі келген Путиннен серт лафетмеге талап еттілер. Крым-татар музыкасы Вильнюстеки ратушада янғырады. Концерт шер елбашысының дестегейлі өткерілді. Вильнюске меджлис елбашылығында Иркен да келді. Тәфсілетілджа Невбетеке Левқамызда сейретініз. Вильнюсның беледей бинасы янында чешіт милетлерінің инсанлары топлаша. Оларының арасында Татьяна Клиневска, Литвания татары. Концертке достынен берабер келді. Мы поддерживаем свои. Анинелерімізге қол тұтамыз, байрамларына қайд етеміз, ама малесеф тіліміз ғайып олды. Украинадан ақ қаяты қымы концертілі келді. Литвания сәкенлеріні қырым татар мединетінен танышы тілер. Илсу Литвания бала ансамбля Крым татар халық ерларына ичырайты. Литванияда 5 йылдан берлі чалыша. Тедбірге меджлис векеллері келді. Украина ве Литвания елчілерінен көріштілер. 620 йыл Литванияли бір тарихлар олғанын айталар. Меджлис рейсі Рифат Чубаров тарихның зор заманларында бір-біріне ярдым өтмеге тырышқанларына қайд етті. Мы будем здесь продолжать говорить. Литвания сессичілерінен лафеті жеміз Авропаның бұтын халқылары оғыраған тәлікен айта жақмыз. Оның ақыбетлері башқаларға тесір етмесін. Бізні қабелетлі жесір қырымтытар халқының тарихы бірлештіре. Литваниялылар бе украинлер тарихларыны берабер япқанларындан ғұрурланалар. Бүгін де бүгін бізні чоқ асырлық мединиет бірлештіре. Концерт аман-аман бір бүчок саат сұрды. Дүңлейшілер арасында фархлы себеплерден Литванияға көчкен қырым татарлары да бар. Узыны қырымда кебі есеткенлеріні айталы. Очень понравилось все это. Бұтын нақмелеріні пек бегендім. Литваниялым, ама екі татар қызы бары да курсымызда. Концертте олғанын айтарым. Бақшы сарайда, Ялтыда олғаныдым. Полной душой мы за вас. Очень поддерживаем. Татарларға қол тұтам. Джан Юректен сізге ве бұтын украинлерге Украинаға қол тұтамыз. Львина Сейдбулаева, Асан Аминов, Вильнюс, Заман, АТР. Сабық президент Виктор Януковичтің адвокатлары президент Петро Порошенко, Телекесізлік ве Мудафа Шурасының рейсі Александр Турчинов ве сабық башназир Арсений Яценюкны соравға чағырмақны талап ете. Бұақта қачқан Виктор Януковичтің адвокатлары бүгінке махкеме топлашуында білдірділер. Украина баш прокуратурасы Януковичны девлет хайынлігінде қабатлай.
Бумура чат сонра берлечек. Буде влетнан риберлера олары 2014 сенеса февраля и нанваха ларында иштрак аткенеда. Имы мае имде Виктор Януковичнан оза оларга бырсыра суаль беречек олам. Турчинов, Порошенко, Яценюк, Паруби, Ведегерлера, Кында, Лавкетем. Украина мединиятына бера-бері жаты темас бойлеши аралтында Киевде вышиванка Украин милли кольмегінде марш кечерділер. Оны Киевнан доған күнне бағышладылар. Мерасимде шайыр, ойынжеве, музыкантлар иштрак етті. Тешкілячылар білдіргенне көре, юрышке 2000-ге яқын инсан қошылған мерасим девлет маршынан ижирасынен башланды. Бірінші мақсадымыз Украин урбасы вышиванкаларына рақбетлештірмектір. Мында меселя Украин музыкасына ешітесіңіз. Юрушның мақсады украинлеріні бірлештірмектір. Мен Украинаға Украин мединетіне ләққайд дегілім. Ишанам ке Украинаны мединет вастасынен яңартмаға мүмкін олыр. Бүгін мұнда оқадар инсан тұплашқанына қуванам. Стамбулда яшаған қырым татарлары ифтар кечерділер тешкілячылар білдіргенне көре, ватандан узақта яшағанларына бақмадан қырым татарларына топлап таныштырмаға істегенлер. Ифтарға 100-ден зияде инсан келді, эксерияты Стамбулда оқыған студентлер. Бүгінгі ифтар япқанларға чоқ тешекір білдірмек істем. Ойлы қырымдан узақ болғанда қырым татар ватандашларынан көрішіп, бойлы бірлікте ифтар етмектен чоқ-чоқ мутлуюм, чок-чок гурур дуям, чунку ойле топладык Кырымдан узак болганда, о юзден кенеде чок тешекүр билдирмек истем. Бу ифтар да ашны башка инсанлар менен пайлашмак, башка инсанлар менен танышмак, исламдын гүзелликлерине жашатмак. Бүгүнкү ифтар пек гүзел кечти, пек бегендик. Эпимиз топлаштык, биз хорантамыз менен келдик, балдарым менен келдим. Балачыклар ойнай, бир-бири менен тааныштылар, пек гүзел кечти. Эрхалде буну бая бир энержили башладыгыбыз үчүн бу энержиде бу инсанлары бир арая кетирди. Асында чок севиниорус. Ve belirli bir zamanda biraz da tereddütümüz oldu. Acaba bu kadar insan gelir mi? Ama çok mutluyuz. Bütün halkımıza, bütün milletimize hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Herkes dinimize, kültürümüze bağlı kalsın ve bütün dünyadaki Kırım Tatarları birbirini tanısın, desteklesin. Birlikte biz çok güçlüyüz. Бұл сатқа азырылған соңғы хабарымыз еді. Дайыма атырылы олыңыз. Құрышмек үзіре.